viewers, once again, apna sob ke moi laga another video ko welcome kura first te janai di ase. Aji laga video tu hoile ekta thumbnail opor te moi laga bhabana kotha kobole etu video loi kena aha ase. First te etu thumbnail tu kineka ase, ki ase etu najana age te moi ekta example kobo. For example, moi para ekjon manu ke, ya, apna ke saile tu tai nishina, enaka koise. Aro ekjon manu ke tu, aya, apna tu hosa bi saile tai nishina ase tu, enaka koise bole, apna khan ki buji tate para? First te moi para mention kura tai tu hoile, ekdam bia hua para tai ke insult kuri kena moi ekjon manu ke koi ase toh, "Yai, apni ke saile toh tai nishina na." Aru second wala moi kowa toh hoile, utu tai toh ekdam bhal manu hua para tai nishina hobo dibi, tai nishina hobole mon hua para moi kowa ase toh. Tate moikhan differentiate kuribole pare. Etu nishina he tu moi laga bhabana ekta doubt thaka para moi etu video loi kena ahi ase. Nagaland laga one of the famous YouTuber, moikhan sob jana Sir Alodo. Tai para, tai laga video laga thumbnail te tai enaka likhi na thakise. Worse than ENPO. Moi thumbnail bi dekhai dibo, tai para likha. Worse than ENPO koina tai ekta Zunheboto district te thaka 11 Pusti laga main line rasta bia hua laga video upload kura time te tai enaka thumbnail te likhi na thakise. To etu thumbnail dikha aro moi para, are, tai etu ki laga line te koi ase? Age te moi first te kowa nishina koi ase na, second te moi kowa nishina etu laga hisab te koi ase koina moi laga bhabna thaka para etu koi di ase. Etu laga video tu enaka ase, 11 Pusti, Zunheboto district te thaka 11 Pusti laga main rasta tu hoile MP election 19 April din te loise. Etu loa piche te hawa pani mari kena etu rasta tu bia kuri dise. Enaka bia kuri dia para tate 11 Pusti laga GBs khan jama kuri kena government ke etu rasta tu ekbar clear kuri dibi, ekbar sai dibi koi kena appeal kura laga video ase. Etia in general, moikhan sob jani bole. For example, etia moi Konyak ase. Konyak aro Sema, duita example loina kobo de. Etia moi para ini ekjon manu ke, "Yai, apna khan ke saile toh Sema khan nishina," ena koise koile toh, moi bia line te koi ase toh. Aro apna khan bi bia line te koi ase koina janibo. Hoile moi para enaka koise koile toh, "Aya, apna khan bi toh Sema manu nishina hobo lage," ena koise koile toh, moi bhal line te koi ase toh. Aro Sema manu khan para bi toh, "Yai, apna khan ke saile toh Konyak nishina," koile toh, Konyak ke insult kuri na koi ase toh. Hoile bi, "Aya, apna khan bi toh hoile Konyak nishina hobo lage," koile toh Konyak ke appreciate kuri kena koi ase toh na. Etu moikhan janibo lage, moikhan laga kotha para. Etia Sir Alodo para worse than ENPO koile toh, moi la bhabna ke ENPO khan hosa bi bia hua para kowa ase na, nohoile ENPO khan toh hosa bi enaka thakibo pare koina morom kuri kena kowa ase na, moi etu na buji. Etu na buja para moi laga eni thought share kuribole mon hua para etu video loi kena aha ase. Sir Alodo para bi misunderstand na kuribi. Aro moikhan especially Eastern manu khan para bi toh misunderstand na kuribo lage. Hoile bi ekjon ekjon laga sharing thakibole etu moi video loi kena ase. Etia moikhan sob para janibole ENPO para FNT demand kura tu hoile ENPO area te development nai koi kena in general etu kotha koi kena moikhan demand kuri ase. Tate ki nai, tate ki na pongchi, etu laga development nai, etu laga bithor te sob ase. Hoile bi one by one pinpoint kuri na jaise bole, dusra ENPO areas te moi berai sa nai, to be frank enough, Konyak areas te rasta na pongja jaga, light na thaka jaga, alag facilities na thaka jaga, bosti khan bishi ase. Moikhan etu bosti te rasta na pongchi, etu bosti te electricity nai, etu bosti te enaka facilities nai koina moikhan pinpoint nokurai ase. Hoile bi, age te koa nisna, rasta na pongcha jaga khan bi bishi ase na. To age te Sir Aloto pra dekha video te to rasta tu ase, hoile bi etu biya hoi ja pra etu ekbar saba kuribi koi kena appeal kura thakise to. Hoile bi enaka nohoi kena ENPO areas te rasta he nathaka bosti khan bishi ase. To tate compare kurise koile to, ekjon ekjon ke compare kurise koile to olop to bhal nohoa nishina feel kura pra moi etu video loi kena ase. Kobo gole to A to A thakibo, B to B thakibo na. Etu janibi. ENPO moikhan tu hoile kiman koshish kurile bi napunchibo sob laga line te. Kile mane enakai thaka pra, biya laga line te nohoi kena. Aro advance jaga tu hoile advance jaga nishina hobo. Tate moikhan ekjon ekjon ko compare kurise koile to bhal line te compare kuribi. Hoile bi biya line te, age te moi pra first point te moi koa etu example he apna khan yaad rakhibo na. Moikhan etu laga hisab te compare kurise koile to misunderstand hobo. Hoile bi ekjon ekjon ko morom baji kuri kena, etia Sir Aloto pra moikhan ke support kuri kena ENPO area bi enaka thakibo pare, enaka narakhibo lage, etu laga line tu koise koile to bishi bhal na. Etu laga line tu koise koile to I really appreciate him. Hoile bi age te koa nishina ekjon ekjon ke insult kuri kena, moikhan laga jaga bi to ENPO laga jaga nishina kile rakhi ase, etu laga hisab te koise koile to tate mon bekha nohole ekta khushi napa ase. Etu pra aji laga video tu hoile biya line te upload kura nohoi. Hoile bi moi enaka dikha pra tai laga thumbnail, are tai hosa bi etu ki laga line te koi ase na, koi kena bhabna kura pra etu video upload kura ase. To viewers khan, apna khan bi misunderstand nohobi. Sir Aloto tai pra hosa bi ENPO area khan ke support kuri kena ENPO area tu enaka narakhibi koi kena koa bi hobo pare. Etu pra moikhan sob pra bi to tai kai misunderstanding nohobo. Aro aji moi etu video loi kena aha tu hoile kun ke bi misunderstanding kuribole dibole mon nai. Hoile bi moi laga point of view enaka ase de koi kena apna khan ke koi dibole etu video loi kena ase. Thank you everyone for watching my video and see you on my next video.